bana bakubide da neti batuka kanzira mu bakubire banaye bali ruda woba nasimute kuri airtime banaye bankoze ntya seka banaye batukira wano ha ba batu se banaye sai se balange bana kwe Eu não sei se você está fazendo isso. Eu não sei se você está fazendo isso. Tugende. Até sagara mutiitirize okulya mugenda kulya ne ate mba kutte ku muntu gwe nagambi ate mutemule etanyo lugezi gezi mubere muze kulya kumugoje kuba musimu ne tupati pola pola kwata pola pola ate sagara mube ko che mwela likirira chonna waji wono wawo Eu não sei se você está fazendo isso.
chintu chetwali yogedde kigambo Oxfam spending echobero ni mukogera ku febe nyinyi nene kena balabo boyogera obera ogera ku febe nyinyi mana ka byo mauli la kuse muja zisasula Mas eu não sei se você está fazendo isso.